Tuzing Bawipa thawhṭhan zing ah kan nih dihlak Pathian bia i hrawm ding le thlarau thazaang lakṭi ding i ka thimmi Baibal Cathiang hi Habakuk cauk a dihlak hin a si. Cu chungah hmunkhat te ka rak rel lai. Dal hnih caang linak ah zawn hi ka rel lai. Cun a bia cu hihi a si, a ṭha lomi cu an nung lai lo, sihmanhsehlaw a dingmi cu a nung lai, Pathian sinah zumhtlak a sinak thawngin a nung lai, tiah a ti. Hika zawn ah hin Mirang Baibal le Kawl Baibal nih a ṭial ning kha tlawmte aa dan deuh ca cu hun chim ta ka duh i Kawl nih cun ဖြောင့်မတ်သောသူမူကားမိမိယုံကြည်ခြင်းအားဖြင့်အသက်ရှင်လိမ့်မည် a ti. Mirang nih cun The just shall live by his faith a ti i anih kan Lai nih a kan ṭialpiak ning ah hi hrilhfiah deuh bantuk khi a si. Tuzing i tlangtar ka duhmi hi miding mi hna cu zumhnak in an nung lai ti hi tuzing ka i tlangtar ka duhmi a si. Pathian kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. HBA Mission Sunday ah Khrihfabu nih ka cungah dawtnak nan hun parter ṭhan i a hlei in keimah cung tinak in New Eden Tipil Khrihfabu nanmah Khrihfabu nan tefa kan sinak nan philh lo i hi bantuk in caan nan hun ka thiah ve caah caan ṭha ka petu Pathian min ka thangṭhat i a ka hoihtu Tuipai pastor le pastor le Khrihfa upa nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka ngei ti kha bia hmasa ah langhter ka duh. I nikum ah khan Prophet Amos kong cauk ka rak chim i tukum zong ah hin prophet cauk ṭhiamṭhiam ka thinlung ah hin a um i cucu Pathian Thlarau nih a ka hruai ning kha a si ve. Prophet biachim hi voi tampi a har tawn, a ngaih a har, a hriahmi le a kheuhmi a tam, a chim a harmi asinain Bawipa bia a si caah khan nihin kan caan kan sining he thil sining kan zoh ve tikah hi profet Habakkuk bia hi ka caah thazaang taktak a si. Cucu thazaang ka laknak Baibal cu kan dihlak ca zongah thazaang a si ve lai ti ruahchannak he hi thawngṭha hi timhtuahnak ka ngeihmi si ti zong kha hun langhter ka duh. Kan thawngṭha chungah kal colh ko hna usih law. Profet Habakkuk hi Jeremiah te Zephaniah te pawl he rian a rak ṭuanṭimi an si. Judah miphun hna sal i an rak tan hlan i profet a ṭuanmi profet pakhat Pathian bia a phuangtu a si. Amah chan lio ah hin siangpahrang pahnih an ṭuan i Josiah siangpahrang a ṭuan lio ah cun Josiah siangpahrang cu Pathian hmai a kawlmi, Pathian a duhmi a si caah an ram ah hin daihnak le lawmhnak le Bawipa duhnak tuahnak kha a um. Sihmanhsehlaw a fapa Jehoiakim nih a hun chan tikah khan Pathian kha hnu a chit i Pathian kha zei ah a rel ti lo. Dal khat caang li kan rel a si ahcun cucaah nawlbia cu san a tlai ti lo i biading cu teitu a si kho ti lo. Miṭhalo nih khan miding cu an fim neh hna i cucaah biading cu merh lengmang a si, a ti. Mirum mi hna nih sifak mi hna kha an ramh hna i biading cu ṭhutnak ah a ṭhu ti lo, tangka nih bia a chim tikah dai tein a um cang. Biading kha merh lengmang a si. Sifakmi an sifak chin lengmang, a rummi an rum chin lengmang. Tlangbawi hna nih mizapi Pathian duhning bia an chim ti lo, mizapi ca a thlummi bia lawng an chim. An ram buainak, an ram ah dinfel lonak le ṭhat lonak a khah tikah khan profet cu awlok a chong tuk hringhran. Bia Pathian sinah bia a halmi cu Maw Bawipa, zeicahdah nangmah cu kan auh lengmang lai i let lo in na ka um lai? A kenkip ah zaang-ennak lawng a um ko, tiah na sinah ka au. Sihmanhsehlaw khamhnak zeihmanh na tuah hlei lo. Zeicahdah ka au lengmang ko lai? Zeicahdah ṭhatlonak hi vialte hi na ka hmuhter i mi nih fahnak an inmi hi na zoh sawh ko men hna? Rawhralnak le zaang-ennak nih an ka chuahhnawh, remlonak kha a chuak i siknak kha a tam. Bawipa, zeicahdah dai tein na um ko? Mi vialte nih ṭhatlonak an tuah ṭung, a kenkip ah zaang-ennak um ṭung, li le hrokhrolnak khuazakip ah a khah ṭung, a hmaan loin rianṭuannak a um ṭung. Bawipa, zeicahdah dai tein na um ko? Tiah Pathian sinah khan a lungretheihnak le a vansannak kha a phuan, a phakpi. Tum unau hna, zumtu kan sinak ah hin voi tampi kan ruat tawn. Pathian dawtnak a theimi fanu fapa kan si ahcun zeipaoh te lam hi a tluang thluahmah lai. Pangpar lam phahmi a si lai ti kan ruat tawn nain a si lem lo. Fahnak le ngaihchiatnak le harnak nih hin le minung nunnak hi ṭhit awk a ṭha lo ti cu ahopaoh nih kan theihmi hna a si. Cu tikah Pathian nih bialehnak a tuah. Anih a ka lehnak ahcun a ti phundang in Pathian lehnak kha aa ruahchan. Sihmanhsehlaw aa ruahchan ningin Pathian nih a let ti lo Habakkuk kha. Dal khat cang nga nang kan rel si ahcun Pathian nih a timi cu Khaldi mi hmangin Judah mi hi chimhhrinnak ka tuah hna lai a ti. Khaldi mi kan timi cu Babylon pawl kha an si. Babylon pawl hmangin chimhhrinnak ka tuah lai. A ruang cu Israel mi hi Judah mi hna hi zeiti hmanh in ka chimh cawnpiaknak an ngai ti lo. Isaiah te, Jeremiah te, Prophet Amos hmang in atu le tu ka chimh lengmang ko hna. Hi ti thil ṭhalo nan tuah cun Bawipa lam in nan pial ahcun harnak chungah nan phan lai ka ti lengmang ko hna nain ka bia zeihmanh an rel ti lo. Cucaah cun zumlotu hna hmangin ka chimhhrin cang hna lai a ti. Mah cucu hi a si, Khaldi mi cu ka thawhter hna lai. Annih cu mipuar, mithin tawi an si. Anmah in a si lomi lak awkah khan vawleicung khuazakip ah an kal. Mi ṭihnung ngaingai an si. Anmah nawl hlei ah aho nawl hmanh an ngai lo. Ralkap an ṭhawng tuk. An ralkap an tam tuk. An thazaang a ṭhawng tuk. A nungmi Pathian a biami an si lo. An duhnak ah kip ah khan an kal i cu khuami cu an tlaih hna i sal ah an an tlaih hna. An sui le ngun vialte an lak dih ṭihnung tukmi an si ti. Hika hin tahchunhnak phun tampi an hman. An rangtum hna cu pawlai nakin an khul a rang deuh. Mi ralhau an hmuh hna in an ni sawh men ko hna annih cu an zeihmanh a poi lo. Mi kha an tei ko hna. Chimh nan ngeih lo caah cu Khaldi mi hna cu ka thlah hna lai. Cu nih cun a ti. Cu tikah cun profet pa cu Habakkuk cu Pathian nih vision hmuhnak a pek cang tikah a van a sau tuk ani aa ruah ning kha si ti lo. Bawipa zeitindah zum lotu hna nih cun na dawtmi hna cu maw cu hna kut ah cun na pek taktak ko hna lai a ti. Pathian kha Pathian sinah a phunzai ṭhan mu vui hnihnak a phunzai ṭhan. Pathian sinah kan phunzai bal maw? Bawipa kan nih chung hi midang chung nain kan kan sual hlei maw? Zeicahdah tukum ah hin zawtfahnak nih kanmah chung hi a kan rang hnga? Ka pu dam ka ti, ka pi, ka pi dam ka ti, ka fa ti bantuk mu. Kan ni kan ṭang ti bantuk. Harnak timi zeidah pakhat hnu pakhat dong hngal loin kan sinah an chuah hnga? Kanmah hi maw a sual hlei? Ti bantukin kan nunnak ah hin ziah thla ka cam lengmang ko ṭung. Mi dawt kaa zuam lengmang ko hna ṭung. Mi cungah ṭhatnak ka tuah kip ah ziah mi nih ka huat deuh hnga? Na ruat bal maw? Na tong bal maw? Habakuk uar a umnak cu hika zawn thazaang pek ah nun midang sinah a chim lo. Pathian sinah a chuahpi. A piahtana a chuahpi te. Hannah cauk kan zoh zong khi aa dawh tuk. Kan piahtana hi minung hi piahtana ngei lomi kan um lai lo ti harnak a tong lomi kan um lai lo. Kan tonmi hi aa dang cio. Mi harsa nih hin mirum deuh pawl hi an tlamtling lai te kan ruah a si lem ve hlei lo. Minung piahtana hi a tam tuk. Habakkuk nih cucu a sinak vialte cu Pathian sinah khan a chuahpi. Ṭhatlonak kha zoh sawh awkah na mit cu a thiang tuk i minung nih fahnak an in tikah na zoh sawh kho hna lo. A si kun ahcun zeicahdah mi cu pakhat le pakhat an i rawi lengmang tikah na zoh sawh ko hna i zeicahdah a ṭha lomi hna nih anmah nakin a ding deuhmi kha an thah len ko hna hin dai tein Bawipa na um ziar ko. Na ṭhawng ti kun lo maw? Zei na kan rel ti kun lo maw? Na mi kan si ti kun lo maw? Zeicahdah misual mi hna, miṭhalo mi hna nih anmah nak i a ding deuhmi hna an thah ah hin dai tein na um ko. Pathian kha Habakkuk nih bia a hal. Pathian nih dal hnihnak kan rel si ahcun Pathian nih lehnak a tuah. Habakkuk cu ralvennak innsang ah khan ka va dir lai i kulhnak vanpang ah khan ka va um lai. Ka sinah zeidah a chim lai ti kha ka va ngai lai, a ti. Pathian nih cu ka phunzainak Bawipa sin ka chimmi cu Bawipa nih zeitindah ka leh hnga a ti. Hlan lio ah cun Mirang holh cun watchman an ti i ralhau kulhnak vanpang ah khan mi pahnih pathum kha cuka hmun ah cun ṭuanvo pek an si. Lamhla i a rak rami ral an um maw? Kan khua caah ral a kan serh dingmi a rami miṭhalo hna an ra maw ti kha cu nih cun an zoh i an ngiat hna. An rat si ahcun darkhing kha an tum i a rannak in khuachung ummi vialte nih khan himnak le i ralrinnak kha an ngei tawn. Cu bantukin Pathian nih zeitindah ka leh hnga, Bawipa bia hi zeidah si hnga tiah a ti i Pathian bia cu a hngak. Bawipa bia a sinah a rami cu na hmuhmi langhnak a tlin caan cu a phan rih lo caah ṭial in ṭial. Asinain a caan cu khulrang in a ra lio i Kan hmuhsakmi cu a tling hrimhrim ko lai, caan a a raumi a lo lai, sihmanhsehlaw hngak ko, a tling hrimhrim ko lai, a ti. Sau a rau lai lo. Pathian nih timi cu hi mi hna hi ka mi Judah mi hna cu bantuk i an inn le lo a hrawktu le an saṭil arva a kalpitu le a thattu hna le harnak a petu mi hna hi ka zoh sawsawh hna lai lo. An cungah harnak a tlung lai. Annih cu miṭhalo an si caah an nung lai lo. A caan a raumi a lo lai nain a phan hrimhrim lo. Cucaah cun a tlik pah i an kal hmanh ah an hmuh khawh awk khin a ṭial in ṭial tuah tiah hika hin a chimmi kha kan hmuh. I a timi cu miṭhalo mi hna cu dantat lo hrim in ka um lai lo tiah Bawipa bia nih a ti. Nihin nian tuzing ah sawm kan duh hna. Bawipa nih miṭhalo a timi hna hi mi zeidah an si? Hika Baibal ca chungah cun Babylon mi hna chuankhan in a chim i nihin ni ah tah zumtu nangmah le keimah kan kan nangmah le keimah kan nunnak ah hin cu ṭhatlonak tiah Bawipa nih a timi cu kan sinah hin a um ve sual ahcun i ralrin ngai kan hau lai. Ṭhatlonak a tuahmi hna cu an nung lai lo a ti. I Mirang ah cun the proud one a ti. Aa uahmi hna, a thinlung tlang a sangmi hna, Kawl nih cun seihmin dawtu ti. Lai nih cun miṭhalo a ti. Miṭhalo ti kha a vung kau deuh te. A kau deuh zei bantuk miṭhalo ti kha a kau sihmanhsehlaw a thinlung tlang a sangmi, aa uahmi hna cu an rawk hrimhrim lai a ti. Thinlung tlang a sangmi hna, aa uahmi hna, Babylon mi hna cu an rangleng le an thazaang le minung ṭhawnnak lawng aa bochanmi hna cungah Bawipa nih an ca dantat loin ka um hrimhrim hna lai lo a ti. I a chimmi hi panga a si. A pakhatnak ah mi zeidah Baibal nih miṭhalo mi hna hika profet Habakkuk chungah miṭhalo mi hna ti cun ṭhatlonak mah zawn ruahnak thinlung he a khatmi nun kha Bawipa nih a chim duhmi a si. Anmah te lawng an ram chung i dai tein hnangam te um kha an duh lo. An pawng ram i ummi ram khat hnu ram khat kha an ramh hna. An thil an chuh hna. An thah hna, an nawn hna, sal ah an tlaih hna. Cu bantuk mi hna cu an thi hrimhrim lai. Bawipa bia hi a tling taktak. Babylon hna cu a donghnak ah an pennak a hung dih i Persia pawl nih an thah ve hna, an nawn ve hna taktak Bawipa bia a tling. A pahnihnak ah a timi cu mi thil a mit a thimi hna cu an rawk lai. Nawlbia pahra Exodus dal 20 caang 17 kan zoh si ahcun na innpa a saṭil siseh, a nupi siseh, na mit na thi lai lo, na mit a thi lai lo tiah Baibal nih a kan cawnpiak. Mitthit timi hi ṭih a nung ngaingaimi a si. Baibal chungah tahchunhnak tampi a um. Cu chungah pakhat tein an kan chimh tawnmi le kan chim tawnmi cu David nunnak bia kha a si. David cu nupi tampi a ngei ko. Sihmanhsehlaw Uriah nupi kha dawkaw a mit a thit cu. Mi nupi a mit a thi cu. A donghnak ah cun a a innchungkhar le vainam aa ṭhen lo. Uriah zong thihnak a phan. A hrampi cu mithitnak in aa thawkmi si. Mi thil a mit a thimi hna, mi sil a mit a thimi hna, mi dumhau a mit a thimi hna, Bible chungah lak awk tampi a um. A caan sau lai cu pakhat te lawng cu ka lak lai. Mi thil a mit a thimi hna Bawipa nih dantat loin kum hna lai lo a ti. Cun a pathumnak mi ramh a hmangmi hru hru hrang hrang in khua a sami a penmi hna Bawipa nih dantat loin kum hna lai lo. Babylon mi hna an ṭha lo tuk. Cucu an sining a si caah. Cun a palinak a chimmi cu rithainak a hmangmi pawl Bawipa nih dantat loin kum hna lai lo ti rithainak. Rithainak tampi lakah kan mit le kan hmaika tampi chim awk a um i cu chungah pakhat kan hmuh khawhmi cu Laimi kan caah hin zu a si. Phungtluk bia dal 20 le dal khat caang hlei sarih ahcun zu hi nihsawhnak mi a phorhtu a si a ti. Ritnak zu hi i siknak a si a ti. Zurit cu hruh a si ti mu. Ritnak tong kan timi cu zurit cu hruh a si ti, siknak a phortu a si a ti. Mi nihsawhnak a phortu a si ti. Phungtluk bia dal 20 le dal khat cang hlei sarih ahcun zu le sa a duhmi cu an rum bal lai lo. A rum bal lai lo timi cu phundang kan chim si cun an si a fak lai tinak a si. Cu lawng a si lo. Galati dal nga cang 20 le cang khat ahcun minung mi mihring kan sinak Pathian a hngal lomi thlarau mi a si lomi vawlei mi a si na a simi hna sining kha tampi a chim. Cu kong ahcun zu a chimmi cu zu an ri ti an au an khuang cu bantuk thil a tuahmi cu Pathian pennak chungah an lut lai lo tiah Biakam Thar zongah kan cawnpiak. Rithaisii a hmangmi hna, zu a dingmi hna, cu hna zong cu Bawipa nih dantat lo kum hna lai lo te. A panganak a chimmi cu siasal a biami, siasal a biami cu dantat lo in kum hna lai lo tiah Pathian nih hika hin a ti. Siasal biak kan timi zeidah a si? Siasal biak kan timi cu a kan sertu Pathian biak loin sermi biak si. Sertu si loin sermi biak a si. Phundang in kan chim si ahcun kan nunnak ah hin a biapi bik i kan ruahmi paohpaoh hi kan Pathian a si. Kan uar bikmi thil hi kan Pathian a si tiah Baibal hrilhfiah a thiammi hna nih an ṭial. Kan Pathian cu cucaah cun cuti a sullam kan lak a si ahcun Nanganji min tama minthang zong hi kan Pathian ah kan Pathian hmunhma ai rawh kho an si ko. Donald Trump a uar tukmi hna cun kan pu Trump ti an ti tawn i American US lei pawl nih cun Donald Trump kha Pathian nak an i bochan deuh a si ahcun cucu Donald Trump kha an cah Pathian si ko. Mi pakhat Pathian nak i kan uar deuhmi biapi deuh i kan chiahmi kan i hruhpi chihmi kha kan Pathian a si ko. Cucaah cun minung hi kan fimnak, kan thiamnak, kan thluak kan i bochan tuk ahcun Pathian nak kan i bochan deuh ahcun cuang cu kan Pathian a si kho tinak si. Babylon mi pawl zong hi an rangleng thawngthawng le an ralkap tampi ka dawkaw annih an i bochanmi si cu. Kan nunnak ah hin na nunnak ah zeidah naa bochan ve? Cu bantuk i siasal a biami vialte hna cu Bawipa nih harnak chungah an phan lai. Dantat loin ka um lai lo. A caan a phan lai. A raumi a lo nain a tling hrimhrim lai, tiah a ti. Nihin ni ah hin kan ram sining kong kan ruah kan lungre thei, nan lungre thei cio. Sihmanhsehlaw hi panga chungah mi zeihmanh kan si ah kan um a si ahcun Bawipa nih dantat loin ka um lai lo a ti caah Bawipa bia hi zum ko hna usih. A peh rihmi cucaah cun miding mi pawl tu cu an nung lai ti Lai Baibal cu Pathian sin i zumhtlak an sinak thawng in an nung lai ti. Mirang nih cun a zumhnak thawng in an nung lai a ti. Asiahcun miding mi cu ahodah ding kun? Vawleicung ah hin a dingmi pakhat tel kan um kun hnga maw? Cucu bia hal awk ngai a um. Vai kan zoh si ahcun phungchimtu dal sarih caang kulnak kan rel si ahcun zeidah kan hmuh cu vawlei cungah hin thil ṭha a tuah peng i thil ṭhalo a hrial peng i dinnak a tuahmi hi pakhat hmanh kan um hrimhrim lo ti. Cu bantukin Paul nih Rom cakuat ah minung sualnak kong a kan chimmi cu Rom dal thum cang 20 le cang thum ah chimmi cu minung vialte hi kan sual dih cio i Pathian sunparnak kha kan bau dih cio ti. Ho me a sual lomi kan um lo. Minung kan sualnak belte hi kanmah nih kan khing kan hei i tah cio i te kan cuai thlainak kha a dang cio i zu ding lomi nih zu dingmi kha sual deuh kan hei hmuh hna. Zu dingmi nih anmah nakin mi kong ceih a hmang deuhmi kan nu le pawl kha misual deuh an hmuh ve hna. Kan nule nih pum hmanh a hmang lomi kha misual chinchin kan hei hmuh ve hna. Kanmah nih hell thla ding le vanram kai ding cazin kan hei tuah ve. Cu kanmah tahnak si mu. Kanmah minung kan pedan ka si. Pathian pedan si lo. Pathian hmai ah cun puan tlek a tluk lo ciomi kha kan si ko. Kan sual dih cio ko. Kan tlamtling ko. Sihmanhsehlaw mi zei mi zei cu dah mi miding a ti kan si kun ti si ahcun Khrih nih vailam cungah a kan tuahpiakmi kan sual vialte a kalpi i kanmah ai ah ingtu sal a si. Vailam cungah kan sualnak kha vailamtahnak ah khenh i Pathian he remnak a kan serpiak. Cucaah cun kannih misual thiang kan si. Khrih dinnak hrawmhmi kan si caah kannih cu Khrih dinnak hrawmhmi misual thiang kan si. Cucu Baibal nih miding a kan ti caah Rom ah cun Rom cakuat ah cun zeitindah kan ti dinnak sal hna tiah Paul nih cun a kan ti. Cu bantuk i vailam cu kan hmuhmi dinnak thawngin cu dinnak kan hmuhnak cu zumhnak thawngin a si. Cu bantuk i zumhnak thawng i khamh a simi hna miding a simi hna cu kan zumhnak thawng a si cu kan zumhnak cu khamh kan hmuhnak dinnak kan hmuhnak tiang lawng a si lo a ti. Cucu zumhnak in nifate kan nun ding kha Baibal Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Khrihfa kan sinak hi tampi in hrilhfiah a si sehlaw cu chungah pakhat a biapi ngaimi cu Khrihfa mi hna cu kan hmuhnak si loin kan zumhnak in a nung ding kan si. Hmuhnak a si lo, zumhnak a si. A ruang cu kan hmuhmi thil hi aa thleng lengmang kho dawtmi unau hna. Zinglei kan hmuhmi le zanlei kan hmuhmi zong a khat lo kho. Khansa chiat kan ti lai cu. Kan khansa chiat zong atu le tu aa thleng khomi si. Atu le tu hi chun hlan le chun hnu men aa thleng khomi si. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak cu aa thleng lo. Pathian cu aa thleng bal lo. Zumhnak i kar hlan ding kha hika hin a chim. Mah cah cun dal thumnak kan phak tikah Profet Habakkuk cu aa lawm tuk i Pathian nih cu bantuk i langhnak a hmuhnak harnak chungah an um i cu chung zongah amah nih umpi lamhruainak kha a hmuh tikah nihin ni atu ahcun an tong cuahmah lo nain Pathian nih vision a pekmi si caah Babilon pawl an ra lai i ka inn le kan lo an hrawh dih lai, mi tampi sal ah an kalpi hna lai, mi tampi thah an si lai, rawhralnak khuazakip ah a khat lai ti a hmuh tikah a lung a rawk tuk i Bawipa sinah a phun a zai. Bawipa zeitindah si kun lai ti sihmanhsehlaw Bawipa nih langhnak a vun pek i langhnak a hmuh ṭhan tikah Bawipa sinah lawmhnak in dal thum cang khat in cang thum kan Pathian sinah thla a cam ṭhan. Pathian bia relnak le thlacamnak kan timi tumlu hna aa zulmi si. Thla kan camnak zong hi Bawipa bia kan rel lo si ahcun a ping ah cam khawh si. Kanmah duhnak lawng cam khawh si. Kan nu le hna thla kan cam tikah Bible tampi rel chih usih ti hi thazaang pek kan duh hna. Cu bantukin Bawipa bia a hmuh tikah cun thla a cam i a donghnak ah cun Pathian nih khan a ruah ṭhan a pek ṭhanmi cu profet nih a ruah ṭhanmi cu Bawipa sunparnak le Bawipa lianngannak a si. Israel mi hna Egypt in an chuah i kamhmi ram Kanaan ram cawhnuk le khuaihliti a kalnak a luannak. hmunhma an phak tiang i Bawipa nih a ṭhawnnak he lam a hruai hnanak kha a ruah ṭhan tikah hika hin dal thum caang li in caang 16 tiang ahcun cucu hla a phuah. Bawipa ṭhawnnak le Pathian nih khuaruahhar in ceunak in a khatmi Pathian a sinak, Pathian cu ṭhawnnak in a khatmi Pathian a sinak, Pathian cu teitu Pathian a sinak kha a hngalh ṭhan tikah profet Habakkuk cu ngaihchiatnak in lunglawmhnak khan a khat ṭhan. Kan nunnak ah hin kan van a san lio, kan lungre theih lio, zeihmanh tuak kan hngalh lo lio, hmailei ah zeitindah khua kan sak lai ti kan hngalh lo lio caan ah hin dawtmi unau hna, tuzing cathiang nih kan chimmi cu Pathian dawtnak kha ruat ṭhan. Rom cakuat kan rel si ahcun kan hmuhmi cu Khrih dawtnak he a ka ṭhen khotu ding in vawleicung thil zeihmanh um lo. Vanmi zong nih an ka ṭhen kho lai lo, vawlei mi zong nih an ka ṭhen kho lo, paṭua paṭamnak zong nih a kan ṭhen kho lai lo. Harnak zeihmanh nih a ka ṭhen kho lai lo ti. Cu bantukin Habakkuk nih cun Pathian sunparnak, Pathian lianngannak kha a ruat ṭhan. Isaiah dal 40 cang 20 le cang riat in kan rel ṭhan si cun nan hngal bal lo maw, nan thei bal lo maw, Bawipa cu zungzal hmunmi Pathian a si. Van le vawlei zeizong vialte a sertu dah fawh a si. Kannih cu amah kut chuak dawh kan si. Pathian ṭhawnnak le Pathian lianngannak le Pathian sunparnak kan ruah deuhdeuh poah hin kan nunnak hi lawmhnak a khat cu. Na pawngkam sining, naingan yi kong, na chungkhar khuasaknak kong na ruah deuhdeuh poah, nangmah nak kong na ruah deuh le na pawngkam na ruah deuhdeuh poah na lungre thei deuhdeuh lai. Pathian dawtnak le a sunparnak le a lianngannak na ruah deuhdeuh poah lawmhnak na khat na khat deuhdeuh lai. Cucu Bawipa bia nih kan cawnpiakmi si. Cucaah cun Habakkuk cu a ra laimi harnak le ngaihchiatnak tampi hmanh seh Bawipa sunparnak le Bawipa lianngannak a hmuh tikah cun a lawm tuk ṭhan i a donghnak ah hla hitin a phuahmi cu theipi kung cu par loin mitsur ruang zongah a thei um hmanh hlah seh, olive thing cu tlai loin olive lo zongah tirawl zeihmanh chuak lo um hmanh seh, kawm chung saṭil run kha um loin saṭil inn ah saṭil kha um hmanh hna hlah seh law Bawipa cun kaa lawm ṭhiamṭhiam ko lai, a ka khamhtu Pathian cu ka lawmh ṭhiamṭhiam ko lai, a ti. Pathian kha zeihmanh um hmanh hlah seh, lo chungah rawl um hlah hmanh seh, kawm chungah saṭil um hna hlah hmanh seh, ngeihmi zeihmanh hlah seh, kan hmun le kan hma zeizong vialte rawknel nul in um ko hmanh seh law Bawipa cu kaa lawm ṭhiamṭhiam ko lai. Bawipa cu a ka khamhtu a si. Cucaah cun a ti, ka ke kha sazuk bantukin a ṭhawnter i a fehter i tlang ah ralṭha ngai le ṭhawng ngai in a ka hruai. Bawipa Pathian cu ka ṭhawnnak hram a si, ka ke cu sazuk ke bantukin a khul a ranter hna i tlang sang cungah khan a ka hruai. Kanmah lawng cun dawt unau hna tlang sang cungah cun kan ther, kan phang lai, kan di, kan bang men lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan hruai ahcun Bawipa kha kan thazaang a si, kan ṭhawnnak hram a si ve ahcun tlangsang a zum a har umnak lungpang lak zongah an kal khawh bantukin kannih zong hi harnak chungah kan kal kho ve ko lai ti hi Bawipa bia nih a kan sawmmi a si. Cucaah cun Filipi dal li caang li chungah cun Bawipa chung i nan nunnak ah hin a zungzal in i lawm ko u tiah a kan cawnpiak i nihin ni ah hin aa lawm zungzalmi cu mihrut le ngakchia lawng an si. Hohmanh i lawm zungzal kho bal lo. Si lo mei? Khua tuaktan lomi pawl kha khua tuaktan lomi pawl he i lawmh zungzal si cu. Pakhat pa a ni lengmang mi khi mah ca si men lai te lam i kan ton ni khi. Sihmanhsehlaw kannih cu zumtu kan si caah Bawipa nih i lawm zungzal ko u a ti. Bawipa kha ṭhawnnak i a hmangmi thazaang hram a simi Bawipa bia a hna ngammi pawl lawng hi an thazaang a ṭhawng i an i lawm kho. Nihin ni hi nihin ni a hmailei kan nunnak ah hin hinak hin harnak zong kan tong deuh men lai. Kan inn le kan rawh kan inn le kan lo rawh caan zong a phan men lai. Sihmanhsehlaw Bawipa bia kan hmuhmi cu kannih kan i zohchihmi cu Pathian a si. Pathian ṭhawnnak, Pathian dawtnak, khuaruahhar Pathian a sinak kha ruat lengmang usih. Kan nunnak thangṭhatnak in a khat ko lai. Cucu zumhnak in nun kan timi sullam a si ti hi tuzing ah sau nawn tein Pathian bia nih a kan sawmmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.